abatari bake muri mwebwe mwamaze kuvyumva. Uyu mwaka w'ubutumwa dutangura uyu munsi twawutoreye iki civugo ngo dukomeze Eklezia muryango mu guhoza ko mu gusenga duhereye mu ngo no mu mibano yacu no mu guhimbaza neza amasakaramentu. Dukomeze Eklezia muryango. Bakristo mwese dusangiye umuryango, uyo niwo mwaka ndabahaye uyu munsi gushika ku munsi nk'uyu wo mu mwaka uza. Nimugende muwurye kandi muwinovore, muzosanga ubafasha kugira ngo imiryango n'amaparuwase yanyu bikomere gusumba, maze n'umuryango wacu wa diyoseze nkuru ya Bujumbura ukomere kuruta. Kandi dukomeye niho umuco n'umunyu wacu bizogirira akamaro Burundi Imana yaduhaye. Nk'uko muca mubitegera, hari inkingi zibiri zikomeza Eklezia muryango tugombye gushingirako: iyo uguhoza ko mu gusenga n'iyo uguhimbaza neza amasakaramentu. Kuri iyo ngingo ya mbere turatumiriwe gusubira kunagura bya bisabisho byose twigishwa, tukitwararika kuza turavuga nka bya bisabisho by'imbere y'uko iminsi itangura ku minsi y'Imana, cyane cyane imisa ya mbere. Ibisabisho imbere yo gukora icyo ari cyo cyose gihambaye. Ariko nitwimenyereze kandi kumenya kuza turasenga mu majambo yacu avuye ku mutima, mu kubwira Imana tuyishemeza, tuyishimira, tuyisaba imbabazi, twongera tuyitura ubukene bwacu n'ubw'abandi. Ndabatumiriye kandi kurushizaho gukoresha amasabo meza ya Bikira Mariya, haba mu kuvuga ishapure neza cyangwa kwitwararika guhimbaza neza iminsi mikuru ya Bikira Mariya. Iruhande y'ugusenga hariho rero n'inkingi y'uguhimbaza neza amasakaramentu. Muri Eklezia yacu ni iby'ukuri turahimbaza kenshi amasakaramentu kandi yose, kandi ni byiza. Mugabo none ubwo tuyahimbaza neza mu mpande zose? Ubwo turahimbaza uko bikwiye isakaramentu ryose dukurikije liturujia yategekanijwe, atavyo twongeyemwo canke ngo dukuremwo? Ubwo tubigira no kwemera kudutuma ico twaninahaje mu isakaramentu twigira inama nziza yo kukirangura mu buzima, kugira ngo ntibibe gusa ibyo mu isengero, ariko kwemera tugaragaje mu masabamana kubonekere no mu buzima bwa misi yose. Ndabasabye ngo mumuze mwicare hamwe, mwirimbure, murabe mu maparuwase murimwo ico mwohindura kugira ngo guhimbaza amasakaramentu ntibibe nk'ibirori gusa byo mu masabamana, kandi kugira ngo bishobore koko kuduhindurira ubuzima. Ni kuri ayo majambo rero ntangaje icese ko ndabahaye umwaka mushasha w'ubutumwa w'2023 ushirwa 2024. Muze muwurye ntubarye, Imana ibandanye bampezagirira mwese. Murakoze.